Desde que abrió los ojos por primera vez, la gallina jamás conoció otra cosa que no fuera penumbra. Vivía en un rincón olvidado de un viejo granero, donde la luz apenas se filtraba por las rendijas de madera carcomida. Las demás gallinas la ignoraban, decían que no servía para nada, que era demasiado pequeña, que su plumaje era extraño y que su silencio la hacía parecer débil. Pero ella no hablaba porque no tenía nada que decir. No aún. Su corazón estaba lleno de preguntas y vacío de respuestas. Cada mañana escuchaba el canto del gallo y sentía un pequeño dolor dentro. No porque envidiara su voz, sino porque deseaba que algún día algo en ella también pudiera brillar. No buscaba destacar. Solo quería sentir que su existencia tenía un propósito. Una tarde, mientras las demás correteaban y picoteaban como de costumbre, un fuerte viento azotó el granero. Las ventanas se sacudieron. Una hoja de papel entró volando por una grieta y cayó justo frente a ella. Era un pedazo de un antiguo almanaque, con la imagen de un campo abierto bajo la luz del sol. Césped verde, cielo azul, libertad. La gallina se quedó observándolo durante minutos. No entendía muy bien lo que significaba, pero por alguna razón esa imagen encendió algo en su interior. Una chispa. Por la noche, mientras las demás dormían, ella arrastró el papel con su pico hasta su rincón. Lo colocó cuidadosamente bajo una paja doblada y se acurrucó frente a él. Ese trozo de papel se convirtió en su ventana al mundo que soñaba. Cada noche lo observaba y cada noche esa pequeña luz dentro de ella crecía, aunque nadie más pudiera verla. Día tras día soportaba las burlas, los empujones, el frío y la indiferencia, pero nunca dejó de mirar esa imagen, nunca dejó de soñar. Porque dentro de su pequeño corazón, algo había comenzado a latir con fuerza. Algo que no venía del mundo exterior, sino de un lugar mucho más profundo. Esperanza. La esperanza no hace ruido, pero cambia todo. Y aunque sus plumas seguían siendo las mismas y su voz seguía sin elevarse, había algo en su mirada que comenzaba a brillar. Una noche, mientras dormía, soñó que volaba. No con alas fuertes ni grandes. Volaba como solo los corazones ligeros pueden hacerlo, sin miedo. Cuando despertó, el granero era el mismo. Pero ella no lo era. Ese día, por primera vez, se acercó a la puerta de madera que siempre había evitado. No sabía lo que había detrás, pero ya no quería vivir en la oscuridad solo porque era lo único que conocía. La puerta de madera del granero estaba vieja, agrietada y cubierta por años de polvo y silencio. Nadie la tocaba. Nadie hablaba de ella. Era como si no existiera. Pero ese día la gallina se acercó. No sabía qué buscaba exactamente. Solo sabía que algo en su interior le decía que debía mirar más allá de las sombras conocidas. Acercó su pequeño pico y empujó suavemente. Un crujido respondió al gesto, seco, como si la puerta llevara años esperando que alguien se atreviera. La luz del exterior entró como una ráfaga inesperada. Era tenue al principio, pero suficiente para hacer que la gallina retrocediera, deslumbrada. No por la intensidad, sino por la revelación. Fuera del granero, el mundo era vasto. Campos de trigo se mecían con el viento. Árboles altos daban sombra a caminos de tierra. Pajarillos revoloteaban. Y un arroyo cantaba su melodía entre piedras. Todo era tan diferente a su rincón oscuro que por un momento creyó que soñaba. Las otras gallinas no notaron su ausencia. Estaban demasiado ocupadas compitiendo por migajas. Pero ella ya no tenía hambre de pan seco. Tenía hambre de sentido. Cruzó el umbral con cautela. Cada paso era una conquista. El suelo se sentía distinto bajo sus patas. El aire olía a tierra y esperanza. El cielo. El cielo. Nunca lo había visto tan grande. Era como si Dios hubiera pintado un lienzo solo para ella. Avanzó sin rumbo fijo, dejándose llevar por el sonido del agua, el canto de los pájaros, el susurro del viento. Por primera vez no se sentía invisible, no porque alguien la mirara, sino porque ella misma comenzaba a verse con otros ojos. Encontró una pequeña colina y subió. Desde arriba contempló todo. El granero se veía pequeño, lejano, casi irreal, como si nunca hubiera sido parte de su vida, pero no lo odiaba. Aquel lugar oscuro y solitario había sido la cuna de su luz, porque a veces es en la oscuridad donde más claramente brilla el corazón. Cerró los ojos, respiró hondo,
sintió el sol acariciando su plumaje y por primera vez entendió algo. No necesitaba volar para tocar el cielo, solo necesitaba creer que merecía verlo. Pasaron los días. La gallina ya no vivía en el granero. Había hecho su hogar al pie de un viejo árbol, junto al arroyo. No tenía cerca a nadie, pero no se sentía sola, porque cada amanecer era una promesa y cada atardecer un suspiro de gratitud. Sus alas seguían siendo pequeñas, pero sus pasos eran firmes. No hablaba, no cantaba, no llamaba la atención, pero su sola presencia irradiaba algo que no se podía explicar fácilmente. Los animales del bosque empezaron a notarla. Un pequeño zorro se detenía a observarla desde lejos. Una liebre compartía el agua con ella. Incluso los cuervos dejaban de graznar cuando pasaba. No por miedo ni por admiración, sino por respeto. Porque hay seres que, sin pretenderlo, se convierten en luz. Una mañana, una tormenta oscura cubrió el cielo. El arroyo se desbordó y los campos temblaron bajo la lluvia violenta. La gallina corrió a refugiarse bajo su árbol. Pero pronto vio algo que la hizo olvidar su miedo. Un pollito, solo, empapado, temblando entre la maleza. Apenas podía mantenerse en pie. Estaba lejos de todo, abandonado. Y entonces, algo cambió en ella. Sin dudarlo, la gallina salió de su escondite. El viento la empujaba, la lluvia la golpeaba, el barro le impedía avanzar. Pero cada paso era un grito de valor. Llegó hasta el pollito. Lo cubrió con sus alas, pequeñas pero valientes. Lo acurrucó contra su pecho y lo protegió durante toda la noche. Cuando el sol regresó, ambos seguían allí, exhaustos, mojados, pero vivos. El pollito abrió los ojos y vio algo que jamás olvidaría. Una gallina que lo había elegido, que lo había salvado. Y en sus ojos, por primera vez, también brilló una pequeña luz. Porque a veces, el propósito no es volar, es guiar, es cuidar, es ser hogar para quien nunca tuvo uno. El pollito no volvió a estar solo. Desde ese día, la gallina caminaba con él a su lado. Le enseñó a buscar semillas, a esconderse bajo las ramas cuando llovía, a observar el cielo sin miedo, pero sobre todo, le enseñó a mirar dentro de su propio corazón. Cada noche, al dormir bajo las estrellas, la gallina observaba al pequeño con ternura. Recordaba el papel viejo del granero, aquella imagen del mundo exterior que encendió su primera chispa, y se daba cuenta de que ahora no necesitaba ninguna imagen para soñar, porque el mundo que alguna vez imaginó, ahora vivía en ella. El pollito creció rápido, y con el tiempo quiso conocer más allá de los campos. La gallina lo miró con orgullo y sin tristeza, porque entendía que el amor verdadero no retiene. El amor verdadero libera. Cuando él partió, lo acompañó hasta la colina más alta. Desde allí lo vio marcharse, con pasos alegres y ojos llenos de esperanza. Y en ese momento supo que todo había valido la pena. El rechazo, la soledad, el miedo, la oscuridad, todo había sido parte del camino que encendió su luz. Regresó al árbol y se recostó bajo su sombra. El viento acariciaba sus plumas con dulzura, y por primera vez sintió que no necesitaba más, que su vida, aunque sencilla, había dejado una huella. Y mientras el cielo se teñía de naranja y el sol se ocultaba tras los campos dorados, la gallina cerró los ojos, no por cansancio, sino por gratitud, porque en su pequeño corazón ya no había sombras, solo luz. Y esa luz, nacida del silencio, del dolor, de la fe, seguiría brillando en cada ser que tocó su historia. Aunque nadie conociera su nombre, aunque el mundo nunca supiera lo que hizo, porque así actúa el verdadero amor. No necesita ser visto, solo necesita ser dado. La voz de la fe.